Ha? May wedding crown man to, ang ginamit. Dayon? Masakto. Oh, sige. Sige. I have 3 questions, ha? Sige. Ako ang tag-ano ng imong answer. Sapat kusin? Sige. Kita de kani? Thank you. Ikaw po na. Wala, oy. Sige. What is your favorite color? Sige, pili. Left, right. Sunod. Your favorite food. Sige. Reveal na to ha yung answer ha. Sakto ba ang akong na-read sa iyong mind? Very. Gunitan, gunitan. Sige. Unsa kita yung favorite color? Blue. Sige, tanawa. Ipakita, Ari. On-check ba? Ipakita? Oh. Asa daw, padul? Oh, check. Check. Next. Favorite food? Check. Hain ko no? Long ano na-check na dong. Inon-unan. Isa to? Left, right. Left. Ano na-check na dong? Ha? Ano na-check man ni Siin? Ano na-check to? Ano na-check to dong? Yung mga ginahida akong mind. Ha? May wedding crown man to, ang ginamit. Dayon? Masakto. Oh, sige. Sige. I have 3 questions, ha? Sige. Ako ang tag-ano ng imong answer. Sapat kusin? Sige. Kita de kani? Thank you. Ikaw po na. Wala, oy. Sige. What is your favorite color? Sige, pili. Left, right. Sunod. Your favorite food. Sige. Reveal na to ha yung answer ha. Sakto ba ang akong na-read sa iyong mind? Very.